Tuni-in ah Pasian hun pha hong piakna sungah amah bia thei kik dingin Topa in ah hun hong ngahsak ahih manin ah i biakpa Pasian tungah lungdam thu i puak ahi hi. Thu kong gen ma-in ah innkuan, ko innkuan in zong a tawpna zong hi kha thei ciangin ah la khat kong sa nuam uh a, tuni-in ah ka innkuanpih teng pai hen la, tuni-in ah worship team ten zong khat ding na sak khitsa hi ta se leh, ko a dingin zong Topa phatna dingah ka til uh hi mah bangin ah kong sa khawm ding uh a, tua bangin ah Topa min phatna nei ding hi ung. A lian pen hi dingin ka ngaihsun a, tuate sungah kum thum i kipawlkhopna sungah a nuam a haksa sungah Topa in pawlpi mite hi zong kei panin a i vek un hong kalsuanpih in ah tua hong gualzawhpihna ahi zongin ah lungdam kohna farewell ahih kei leh khat kimangpha khakna, leitung a dingin ah hun khat kisehna sungah a bei hun ahihna a tuni-in ah makaite in gelsiam in hih bangin ah hun nong gelsak man un ah Pasian min le makaite tungah a thakhatin ah lungdam thu kong puak ahi hi. Delhi sep ding pen ngaihsutna zong a om kha ngei lo, zong kingaihsun ngei lo, zong i mang ah zong om kha lo, zong suak ngei vet lo ci ni. Ahi zongin ah Pasian in hong cing lo tak lo mi hi ta leng zong, tuni-in ah kei hih munah kong om ding pha sa hi ding a, kum 2022 January kal thumna in ah hong tungsak in, tu kum 2005 March kal tawp tan bang hong makaih in ah hih bangin hong pinate Topa hoihna hi cih phawk in ah a thakthakin keimah in zong mimal in Pasian tungah lungdam thu ka puak thakthak ahi hi. I pawlpi naupang cik hi in ah, kei bang zong naupang cik hi in ah siamna nei het lo, theihna zong nei lo, makaih zia zong a tel lo, a thei lo hi ta mah se leng, hih munah hong kikoih in, tua bangin a pawlpi mite in zong lametna tampi na nei tham ding uh a, tuate tampi tak mah sep zawh loh, lametna fulfill zawh loh mihing panin ahi zong om tham ding a, tuate bangmah gensia lo in ah, kei pan a na sin uh sangin ah a tamzaw pen no kiang panin ah ken kong sin zaw a, thupi ka sa a, pawlpi a naupan le a upat na hi lo zaw in ah, a mite kha na picing in ah tua bangin ah lungsim picing tak na nei un, tua kha a lungdamna suahtakna a nei pawlpi pen, local pen a picing na hi lel tak hi maw cih pen a thakthakin ah hong phawksak a, Jubilee lawm liang in ah Topa sungah lungdamna nei lo in ah tua bangin om leng zong a picing na kihi lo a, a kumte na hi lo zaw in ah, ei a sunga a member-te in ah Pasian i phawk zia le Pasian i thupitsak zia in ah tua picinna hong pia mahmah hi in ka thei a. Tua bek tham lo in ah, tuni in ah Pasian in makai hoih taktak, kei kong pai ma in ahi zongin ah kei kong pai laitakin zong hong pia in ah, tuni in ah hiah local chairman Upa Sesen vaihawm siamna hi zong, ahih kei leh Upa Kerry hehpih hauhna hi zongin ah, Upa Kham secretary Kham Pu kipiakzawhna hi zongin ah, Upa MC Kham thungaihsut siamna hi zongin ah, Upa Kam Khup lungduaina hi zongin ah, Upa Mangpi thumanna le kiniamkhiatna hi zongin ah, tuni in Upa Tual Kam cimna hi zongin ah, Upa Tuang Hatzaw cihtakna hi zongin ah, Upa Lam Thang thukhualnate hangin ah pawlpi hi ciangin ah kipaikhawmin kitonkhawmin, Pasian in makai hoih taktakte, upate bang hong pia ahih manin ah tua Pasian tungah a thakthakin ah minthanna i pia ahi hi. Hiang tuamtuam ah zong tua bangmah in ah gen ding a tam a, local women chairperson lungsim sianthona cih bang maw, a team-te ahi bang gen, a team-te nuihna cih bang, tampi ka gen khit, hong gen daudau leng sawt ding ahi a, na vek uh a, no bel nong muh dan khat ahi dia, ken no tangthu pen ka gen theih khat tek om dingin ka lamen a, hong sau ding ahih manin ah teamwork Hiang khempeuh ah na teamwork te uh zong thupi ka sa a, makaite, nute sungah, khangnote sungah, tu in ah mission sungah hi zongin ah, Sunday school hi in ah, worship team hi in ah, building te hi zongin ah, Topa nong pia ahih manin, tuni ciang dong makai ding kisam liang loin Topa nong koih ahih manin zong Topa tungah lungdam thu i puak thakthak ahi hi. Kong tungtung in ah local secretary tawh Pasian in hong kipawlsak in ah nuamtakin Pasian nasep theih zia, eimah aituam Pasian in hong piak banah Pasian a dingah sehkhiat theih ahih ziate limtakin ka zil a. Tua ciangin ah upa dangte tawh zong kipawltosak, kipawltosak in ah, a tawpna ah Pasian in galkap khat tawh kipawlsak in ah, front line ah kuan kik ding ka hih man ah i diam bel thei keng in ah, galkap vai takin ah, ko tegel kum khat tang bang training in ah, tu in ah front line ah bang kuan hi leng zong galkap vai tampi a theisa tung ding ka hi hi. Tuni in ah Pasian in kei tawh kipawl dingin ah upa hong piakte bang zong thupi ka sa a, Pasian tungah lungdam ka ko thakthak ahi hi. Nunglamin khangnote tawh hun ka zang uh a, tua sungah tuni in ah amau zong lungdamhuai takin feedback tuamtuam hoih pipi hong pia in ah, tuate a banbanin kong gen tuan kei ding a, hang khat le nih kong gen ding a, lungdamhuai mahmah in ah kong tungtung December tawh kum thak kikal bangin ah hih feedback pen ka deih mahmah hi in ah, sia khat i hihna ah cinlohna tampi na om, fellohna tampi na om, hawmthawhna zong tampi na om ding a, mihing mah hihna ah, tuate deih mahmah in ah, feedback lai khawng in gilh un ang pia i cia kuamah nong pia lo in ah, tutung kong ciah ka ciah ding ciah hong kipia in ah ka lungdam veve a. Tuate sungah bang gen uh hiam i cih ciangin ah, hih pen ciahmuih hong hi phot in cin maw. Na thugen pen tom lua in na thunget pen sau lua ci khawng ahi a. Tua bangte khawng gen un ah, tua ciangin ah kongkha khawngah cibai khawngah na buk thei lecin ci khawng a deih hi in ah, thupi mahmah maitai takin ah cibai khawngah na buk in ah mi teng a na vai dawn thei lecin ci bang khawng feedback ahi a. Tua ciangin ah pawlkhat damlo vehna zong cau sa mahmah zong om hi in ah, damlo tawm na veh mun deuh lecin bang ci hi in ah. Tua ciangin ah inn vehna bang zong tawm zawngkhal hong sa pawl om hi dingin ka ngaihsun a. Tua bangte khawng feedback hoih pipi keimah zong khantoh theih nading hong piakte uh pen thupi ka sa. Tuni in zong no teng hiah hong paikhawm teng khempeuh hih pen show na performance ahi loh hangin ah mihing in ah i kisap tampi om a, kum thum sung i kipawlna sungah siapa in ah a tangzai sasem in Pasian na a sep theih nadingin ah hihte a kalsuan le na cihte uh pen hong text leucin, hong hilh leucin pen kei kihong mahmah ka hi cih pen kong gen ding a, tai a kul le zong hong tai ding uh pen ahi ding mah ahi hi. Tua bangin phat kulte zong i kiphat ding mah ahi hi. Topa min tawh kalsuanna pen a tangzai sasem a sem uh ti hi in ah, tuate pen kong pulak nop ahi a. Tua ciangin ah sep het loh, ken zong thei kilkel a ka sep loh pen khat le nih kong pulak ding a, tua pen tua den a khut le ta innkong a na din zel ding cih pen ka lungsim ah zong om mahmah hi. Kong pai tungin ah ka lungsim ah zong om in ah, nidang pekin ah New Life Ministry nuai ah ka va kikhawm zel a South India. Tua pastor te pen a last thugenna a zawh ciang worship team te hong pai in ah, amau nupa pen hua innkong ah va ding zel un ah, hong kikhawm khempeuh pen cibai buk kei ve. Tua banga om pen kei zong cin dan hoih na sa mahmah in cin sawm e. Ahi zonga ka ngaihsutsut ciangin ah hih zo lo ding ka hi cih ngaihsutna lianpi om in ah, na khat ei eite pawl bel khat i pat ciang i zawh kei leh a tungah bangci na le tun bangci ta na le kicite pawl tam in i zawh vet lo ding pen pat lo ding cih ngaihsutna tawh pan lo vet in, a hang important days te khawng a bel hih theih dandan in ah kong ding zel sam a. Tua bangin ah nihna ah mi a tuam a secretary in ah a pulak khiat a dingsak lo buang, bang president, bang secretary hi le zong, bang bang hi le zong, biakinn sung pen hih bangte ah i kikimna om sun ahih manin ci-in ah kuamah aituam a dinsak phat tuam, pulak tuam neih lo ding pen kei dinkipna hi a. Tua pen pawlkhat khat in bang cia le makaite hong pai a lah tawm bet gen lo, a kei le hihte hong pai a cih kha om ding a, tuni in ah tua pen kei mimal conviction a ka bawl kha ka hih manin tuate ah zong tawm ngaihsutna tuam om khak le tua bang ahi ci-in ah nong na theihsiamsak ding un ah kong deih ahi hi. Tua mah bangin ah tuni in farewell ahi mah bangin ah thu tampi kong gen to kha mai thei a, tuate zong in nong na ngaihsak ding kong deih a, report, pastor report ci-in ah Siantong magazine hong suak ding pen ah ka gelh a, hihte pen kiphatsakna, kithupitsakna, ahih kei leh kisialnate hi zenzen lo in ah, pawlkhat khatte in ah siate pen in ah om om ding zong kisa sa lai in ah, ei pen in ah zong na ki-om kho tuan lo in ah, i innkuanpihte in vahkhat hong sa, midangte in ah inn om hong sa, tua kikal ah ki-om liuliu in ah, innkuanpihte in lah inn ah om ngei lo hong ci maw, Lian Muan nu bang. Ahi hang a lah pawlkhatte in lah tua dan om thei hi in ah, ahi zongin ah siapa in kum thum om sungin ah bang hi peuhmah hia le ci, na ngaih nop uh leh tawm a na ngai leu cin hong pulak ding ka hi. Ka gelh bangbang in hong sim ding ka hi a, i magazine pen zo nai lo ahih manin, hih council i neih ciang zong siate amau le amau a kam in pulak leh hoih pen hi ci ngaihsutna bangmah in ah kei ka gelh pen keimah in kong pulak ding a, Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Late nambat 132. Topa in amah nasem dingin phalna le hamphatna hong piak pen tuni dongin lamdang ka sa mahmah, ka sak mahmah thu le ka lungdam mahmahna khat ahi hi. A hehpihna luanglet kei a dingin zong kicing lua ahih manin amah lenggah huan sungah ka sep zawh kum sagih bang na pha ta hi. Tuate sungah mun li bang ah posting ka tang ta, Emmanuel pawlpi pen a lina ahi hi. Local khempeuh nuam ka sa a, pawlpi mite in Pasian le a pawlpi a itnate uh ka muh ciangin thupi ka sa hi. Emmanuel pawlpi sungah ama min suangin ka kalsuanna, ka kalsuan khakna tomno khat hong at nuam ing ci-in ah, tuate bang hi hiam i cih ciangin Pasian hehpihna tawh kum thum sung ka om sungin ah thugenna pulpit sermon pen 108, hih pen nung December tanin ah ei pawl ahi zong, mundang ahi zongin ah ka neih khempeuh ka ciapteh dan hi a, inn vehzah pen 527 ahi a, counseling mi giat hong pai in ah nute nih bekbek in a tate vei diam a cih liang ding in ah, nute nih bekbek in a tate hong paipih uh a, tua lo khangno khat le nih hong pai in ah, tua bang ahi a, tua ciangin ah ki-ap thak thum pha in ah, tuiphumna a tang thum pha in ah, naungek 11 apna nei thei in ah, pawlpi dang ah nih vei hunpi zatna ka va nei thei a, tua ciangin ah sacrament pen 10 vei ka hawm thei a, tua ciangin ah inn vannate, inn apnate, inn apnate, damlo thungetsakna, khualzinte thungetsakna hi zongin ah, van thak apna hi zongin ah, thungetna a paina 200 tang bang kipai kha in ah, tua ciangin ah sivuina khat ka nei kha a, siluang khakna thum ka nei kha ahi hi. Tua ciangin ah pawlpi tawh sepkhop ka ci a, kem le cialpi kum simin ah kinei thei a, ni 9 panin ni 12 June 2002 sung YMCA campus ah, Sattal ah, Sia Kham Khual, Sia Lang Khan Cin le Sia Cing Neu, Sia Nu Cing Neu, Tawmbingte hong makaihna tawh Summer Evangelistic Camp kinei thei in ah, tua ciang a kum kik November 16 pan 19 in EBCC biakinn Delhi Dwarka Sia Thang Lam Mung tawh na suah kik ding ahi cih sangin a tamzaw hong kihelsak in, tua bangin amah gam nasep nadingin hong tonpihnate thupi ka sa a, pawlpite note in ah thu nong ngetsaknate uh ahi zongin ah, Pasian kalsuanpihna, ompihna, tuni ciang dong ka tannate hangin note tungah zong a thaktakin ah lungdam thu kong puak ahi hi. Na siapa un ah ahi zong ko innkuan in ah, kampauna gamtatna ahi zongin ah, heisuk heitona ah kilawm lo, note a ding ahi zong Pasian min daisakna kong neih khak uh om le zong, Tuate tunin farewell tawh kituakin ngaihdamna kong thum ahi hi. Tua teng farewell speech hong hi hen la, tu-in ah Pasian thu i kikum ding.